escribirá sobre esto en su diario. Bueno, déjame pensar. Sí, Piensa. Sí, Sigue, piensa. sigue. Piensa más rápido. Piensa, ignora, Vamos, sigue. piensa más rápido. Piensa. Vamos, Lo piensa. tengo. Dime, ¿cuál es? Es mío. Mi canción. ¿Y cuál es? Es mío. Ya sé, ¿cuál es? ¿Canción? Sí, correcto. ¿Es tuya? Sí. No, es mío. Estoy confundido. Mi canción favorita lleva como título Es mío. La canción. Sigue. El buzón es mío y el letrero también. El globo azul, el mes de abril es mío. Los dulces de Ziggy son míos. El canto del pájaro es mío. Todas las calles y también tus pies. Y todo lo que dije es mío. Todo pertenece a mí. Todo lo que puedo ver. Oeste, norte y sur. Yo acaricio lo que es mío. Soy stingy y soy mío. Y esta intervención musical también es mía. El suelo y el techo es mío. Tus sentimientos también. Nunca lo olvides. Todo lo que veas es mío. Que quede claro, es mío.